아니요. 너 키워. 그냥 마이몬드거든다. 야, 왜 마이몬드? 지금 마이몬드. 들어온 거라 세 봐도 돼. берди отыр берди отыр тамак сұрап тұр бағдаулет жейтін не бар дейді тағып алды ма түсіріп үлгере алмай қалды қарашы не банан жүндеп тұр қара бағдәулет сырғалым қарашы банан жейді иә маймылдар банан жейді ғой қарасыңдаршы әңгері пысық екен шустрый екен тағы да біреу аңқара екіншісі келатыр аңқара астына көрмесед ол да тамақ сұрайтын шығар қарашы секіріп кетті анау банан жеп отыр көрдің ба пысық екен мына қара маймыл